Ya Quran xwend bû cerîde jî dixwendin. Ya miseqef bû emrê Xwedê kir. Dabêj daw. Ez Cotyar Ebdurehman Silêman xelkê gundê Bagêra, devera Zawîte parêzgeha Duhokê. Bi kurtî bijîn 124 sanfêtirî yê li Kurdistanê hene. Li ser ev e ihsayek hat bo kirin ji layê Mihemed Selîm Berbiharî ve, Doktor Zihêr El Amilî ve, Yusuf Werdey, Derya Şênîşkî, Kak Emîn Amêdî. Ev e teqrîben nêzîkî salekê mane pê ve destnîşan kirin 124 sinif. Li dev me îhtîmal dayîş 50 sinfa wê ve ne yê li dev me hene. Bes em bican bi xwe deynê ka kij bo bazarî ticarî ne çend sinfek me yê li vêrê çandîn. Îhtîmal dayîş şeş heft sinfek yê li vêrê. Ev sinfa xwe nagirin bes heqê vî 2000 in. Ev heke vê gavê kargeh hebane û çû baş derveyî welatî bes pêr hindekê xwîşkeka Danîmarkî hatiye dev min û hindek rêveberiya çanda Duhokê û hindek birader jî li Duhokê digel bûn ku ez tirî bideme wan. Ewan gotî me 100 tan divên. Îhtîmal dayî me gelekê çinî bes îhtîmal dayî 20 tan vê gavê me hebin bes dê bo yê dî jî peyda kem li deverê. Vê gavê Vêca min got te min nevê te sind bêjim min gelek cara navê wanê digotin gelek ji derveyî welatî yê dihatîn rêka parêzgeha Duhokê ve Wezareta Çandê û Rêveberiya Giştî ya Çanda Duhokê û Zawîte ew sinfê ji derve û paş dê yê me jî bêjin. Ev xwe mewtanê eslî bi erebî dibênê mewtan eslî lil îneb Kurdistan e. Xelkê şiniyê ji vêrê birîn bes wan niye tatwîr kirîn. Gelek çine dewrê li Yunanê dibê neveyê me yê ji Kurdistanê înayn. Bes ew sinfê ji derveyî welatê jî hatîn û hindekê dijê nav de. Vêca bi kurtî dibêjim, Şibta Sîvlînî, Kondar, Balîr, Filîka, Tiroba, Bulgar, Beytemunî, Buhurizî, Yaqotî, Ebasî, Xîzavî, Hîcazî, Rîgolop, Kîng, Emrîkî, Rûsî 5 û 7 û Barlet û Sipêrya, Çornî, Wîlka û Kardînal û Krîmson û Eswed Qarî, bi erebî yanî reş dixwînît. Û Vîwen û Vîto, Mîskat û Mas û Top Rêt û Top Blok û heta dîmayîkî vêca Teyfîye, Kimalîye, Hilwanîye, Mîranîye, Çavgaye, Reşmîrîye, Reşmîrî, Waceye, Zerkê bê Berike, Kirkkiraneye, Sadanye, Mirmirke vêca gela sinf in. Xwedê teqrîben li wê re sema eleqel vê 20 sinfeka bibe û bes gelek cotyarî dijî harîkariya min a kiriye ez ê fêr kirîm ji bilî Doktor Zêrî û Deryawîşî û Yusuf Werdey û Kak Emînî û evana ji gel harîkariya kirî ku ez ê fêr kirîm bes cotyarê ji min zîrektir gelekî li deverê hênekên çina defan Mihemed Selîm Berbiharî, Adil Biro Hecerî, mala Xeyas Alekînî û Simayîl Alekînî, mala Birahîm Bêsivkî û mala Hecî Musa Bêsivkî û Salihî Wan û evana gelek û Ehmed Bagêrî eva gelek ji min pêşkeftîtir in. Ewan ez ê fêr kirî. Em sêva sêva jî berhem tînîn, xoxa berhem tînîn, ew hinara ev tişte jî me berê şolê me ev e bû. Tiriyê tu daniye ber heko mêvana ew tirî cida ne. Bes hemî kes nizanin heko dikene sênîkê de ka dê çawa kene sênîkê de. Çunku heke can dikene sênîkê de hema dê çavê mirovî law çinê dê çavê mirovî law çinê. Bes hindek çênabî tu çi cara heko tu tirî danî biket amanê kîr de. Îla amanekî ser ve bî da bête pêş û can û rêk û pêk. Ev e heko min got ev e dane ber mêvana xas ev sinfa bes yê xas yê ewîdiyê yê mêwîja û doşavê zerke reşmêwe ev e xas yê hindê ne. Ev e bo mêwîja û doşavê. Ev sinfê dijî çêdibin. Tayfî çêdibît, kemalî çêdibît, gelek sinfê dijî çêdibin. Bes xas yê doşavê wan zerke û ev sinfê reş in. Vê gavê bi sanayîtir e, heke vê gavê heke berî vê gavê min gote te qeyrana darayî jî li Herêma Kurdistanê heye bes hikmeta Herêma Kurdistanê ji layê parêzgeha Duhokê ve gelek harîkariya bo me hatiye kirin û bo gelek cotyara jî hatiye kirin heke ne digeşte vî astî bes çi ye hemî cotyariyê digenmî yê patata hemî arîşa bazariya heye. Ya Quran xwend bû cerîde jî dixwendin. Ya miseqef bû emrê Xwedê kir.